Ujú. Buenos días, tardes o noches, dependiendo de la hora en que observen ese video. Este grupo de exposición está conformado por los siguientes miembros, los cuales son Blanca Camilo, Luis Alfredo Pérez, Charlene Morel y quien le habla, Alexander Mancipe. Este grupo va a estar exponiendo los siguientes temas, los cuales consisten en los sistemas montañosos de la República Dominicana, las zonas de vida y los tipos de bosques de la República Dominicana, y por último, la cobertura forestal de la República Dominicana. Ya sin más preámbulo, los vamos a dejar con nuestro compañero de exposición, Luis Alfredo. Bien, por mi parte, les trataré el tema de los sistemas montañosos de la República Dominicana. Para iniciar, debemos saber que el país cuenta con tres sistemas montañosos, los cuales son la Cordillera Central, la Cordillera Septentrional y la Cordillera Oriental. La Cordillera Central comprende el sistema montañoso más grande e importante no solo de la República Dominicana, sino también de las Antillas Mayores y Menores, única cordillera del país. Aquí se encuentran los picos más altos del archipiélago antillano, los cuales son el Pico Duarte, que cuenta con 3.087 metros de altitud, que es la mayor elevación del Caribe completo. Y por otra parte, la Pelona, que cuenta con 3.085 metros de altura, bajo el Pico Duarte por 1.5 kilómetros de distancia. Por parte de la cordillera septentrional, se los va a estar tratando o explicando mi compañera Blanca Camilo. Pues yo le estaré hablando de la cordillera septentrional. Esta está localizada en la región del Cibao, al norte del país, en el borde de la costa de la Atlántica. Se extiende entre el Océano Atlántico y el Valle del Cibao, desde el extremo noreste de la provincia Montecristi hasta el extremo sur de la provincia María Trinidad Sánchez, siguiendo una orientación noreste-sureste. La cordillera oriental, esta tiene sistemas montañosos del este, está localizada a la región este del país, bordeando al norte los llanos costeros de la sabana del mar, y Miches. Y al sur, el llano costero suroriental o del Caribe, atravesando las provincias Atomayor, El Ceibo y La Altagracia, en una orientación oeste-este. Ya continuando con mi compañero Mancipe, que le estará hablando de las zonas de vida y tipos de bosques de la República Dominicana. Pues bien, como dijo nuestra compañera Blanca, yo voy a estar hablando de este tema. Antes de ir a lo más profundo, primero tenemos que definir lo que es una zona de vida. En sí, una zona de vida no es más que una región biogeográfica, que está delimitada por parámetros climáticos. Estos parámetros suelen ser la temperatura y las precipitaciones de ese entorno, por lo que se presume que dos zonas que lleguen a tener climas similares desarrollarían formas de vida similares. Ahora, ya que definimos lo que es una zona de vida, vamos a empezar a hablar de los diferentes tipos de bosques y dónde está su localización en la República Dominicana. Como pueden observar aquí, el primero vendría siendo los bosques húmedos montañoso bajo. Lo que está entre paréntesis viene siendo la abreviatura del nombre de ese tipo de bosque, que por lo general se suele poner. Estos tipos de bosques se localizan en la región suroeste, en pequeñas proporción en la Sierra Bauruco y Neiva, y también en la Cordillera Central. Por lo general están ubicados en más de 800 metros de altura, con precipitaciones de 1.000 a 2.000 milímetros de lluvia por año. Después está el bosque húmedo subtropical,
que este viene siendo el que ocupa mayor extensión del territorio, pues cubre casi la mitad del país, abarcando prácticamente toda la planicie costera del Caribe, así como gran parte del Valle Occidental del Cibao, los cerros de la Cordillera Central, el Valle de San Juan, la Sierra de Bauruco y la porción oeste de Sierra de Neiva. Después de eso están los bosques muy húmedos montanosos, que en estas, el área más extensa de la zona de vida se encuentra en el Pico Duarte, en la Cordillera Central. También en menor cantidad se encuentra en la parte alta de los ríos Nizao, del Yaque del Sur y del Yaque del Norte. Otro bosque es el bosque muy húmedo montanoso bajo, que cubre áreas a lo largo de la Cordillera Central, de gran elevación media, en la Sierra de Bauruco y en la proporción oeste de la Sierra de Neiva. Otro de los bosques viene siendo el bosque muy húmedo subtropical. Esta zona de vida se localiza principalmente en la región norte, en la cordillera septentrional, en el flanco norte de la cordillera central, en la península de Samaná, en la sierra de Yamasá, en la cordillera oriental y en los Haitises en la región este. Otro de los bosques es el monte espinoso subtropical. Las áreas más extensas de esta zona de vida se encuentran en la región suroeste del país. Un área pequeña se observa al suroeste de Baní, cruzando Arroyo Hondo y se extienden en direcciones oeste hasta la bahía de Calderas. Otro bosque también, discúlpeme si menciono mucho esa palabra, pero es que son varios, es el del bosque seco subtropical. En este, las áreas ocupadas por la zona de vida se encuentran localizadas en diferentes lugares del país. En el suroeste se extiende por faja que empieza en el Enriquillo, continuando en la dirección oeste, pasando por el vértice sur de la Sierra de Bauruco, hasta la frontera con Haití, en las inmediaciones de Pedernales, para ser más específico. Otro bosque es el bosque pluvial subtropical. La ubicación de estos viene estando relacionada con la posición fisiográfica que ocupa dentro del bosque montañoso húmedo subtropical, si la memoria no me falla. El área de mayor extensión se encuentra entre los nacimientos de los ríos Masipedro y Yima, alrededor de la loma Casabito. Otras zonas pequeñas están localizadas en la cordillera oriental y septentrional. En este bosque, el bosque pluvial montañoso bajo, se encuentra ubicado en lo que es la parte oriental de la cordillera central, entre los afluentes de los ríos Nizao y Yaque del Norte, y en la parte occidental, entre los afluentes del río San Juan. Ya eso sería todo por mi parte, lo dejo con nuestra compañera Charlene. Yo les estaré hablando sobre lo que es la cobertura forestal de la República Dominicana. Antes de decir cuál es la cobertura forestal de la República Dominicana, vamos a saber qué es una cobertura forestal. Una cobertura forestal es el área que se extiende por más de 2.5 hectáreas, dotadas de árboles de una altura de superficie a 5 metros y una altura superior a 1% de árboles capaces de alcanzar esta altura. Incluye plantas con fines forestales de protección. Siguiente. La cobertura forestal en la República Dominicana. La superficie forestal del país está compuesta por 7 tipos de ecosistemas forestales, con una extensión de 2.103.645.32 hectáreas. Cubre el 43.6% del territorio del país. Los ecosistemas de mayor extensión son el bosque latifoliado, con un 37.25%, el bosque seco, con un 24.5%, el bosque latifoliado semihúmedo, con un 15.30%. Los bosques de humedales, mangle y drago, representan el 1.4% de la superficie nacional. Siguiente. Índices de biodiversidad de los bosques dominicanos.
El bosque latifoliado semihúmedo presenta la mayor diversidad, con la presencia de 235 especies diferentes. Le siguen el bosque latifoliado húmedo con 230 especies y el bosque seco con 177 especies. Regeneración de los bosques. Los datos sobre la regeneración boscosa indican la densidad promedio es de 28.014 plantas por hectárea. En los rodales de Manglé y Drago, bosque latifoliado húmedo y bosque seco, se encuentran mayor cantidad de regeneración con 52.233 plantas. Siguiente. El objetivo del estudio sobre la superficie forestal está que es cuantificar y caracterizar el bosque existente en el país con el fin de destacar la importancia de la conservación para la vida humana. Así también el objetivo de concienciar sobre la relevancia de los bosques en la seguridad alimentaria, la producción del agua, la protección del suelo y la generación de energía eléctrica. Muchas gracias. Hasta aquí nuestra exposición.